Azul Flawen, moi c'est Katia. Donc, à l'occasion des 40 ans de chant de notre grand artiste kabyle Stek Mouloud, on dit la chanson Inès intitulée Dilhna pour lui rendre hommage. D'ailleurs, à signer à distance Inch'Allah. Donc, cette reprise, on l'a fait dans le studio Tizi Mix. Et Inch'Allah, elle sera disponible sur YouTube ce lundi à 17h le 18 mars. Restez branchés et j'espère que vous avez نزول هادي يدون إلى من 40 يسقسن نوصاو دا المولود زداك دونك الهكا ديال التزليت ساريوان تجميت دا المولود دونك كيني غا كيصوص ربي ديال عمرك دا المولود كيضرب ومازال هاد تركض دونك لا ريبريز كنخميت دوك ستوديو تيزي ميكس لا سورتي تيلي لو 18 مارس في الخمسة نتاع الديث إلا كنت تاع تنمير